Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ August ha pa 10 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, Laˇ huˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ ehˉ 10 hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi chaw yaˇ geh gaˬ la tuˬ loˍ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ bon taˍ maˍ htaˇ kaꞈ Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1, 15 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ca maˍ la taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi ve lehˬ, shawˍ teh taˍ ve, fuiˍ teh taˍ ve, miˬ tcuhˉ cawˬ ve awˬ ti teˇ ti maˇ heˆ awˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ ehˉ 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aˬ lo cawˬ ve le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aˬ htaˆ taˍ kawˍ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve cawˬ ve hk'e le, bon ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ hpehꞈ ve Albert Schweitzer tehꞈ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. K'o, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve C. H. Dodd tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ g'aˇ yuˬ lo k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi teˇ hkui gaˬ la-oˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve pa taw gaˬ la-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Karl Marx tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ chi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo kawˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oscar Cullmann tehꞈ meh ve bon shaˍ laꞈ lonˉ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve, yaꞈ la leh paw la ve yoˬ yaˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh k'ai chehˇ ve yoˬ. Maˇ biˇ sheˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la k'o, biˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na k'o G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve, yawˇ maˍ ve bon hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ biˇ lawꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, mvuhˇmiˬ chi ve lehˬ a shu uˉ peunˍ ve le k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Maˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ leuˆ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ Htaiˇ jawˇmawˇ leh Htaiˇ miˬ yaˇ leuˆ ve awˬ hoˉ naˬ te paˍ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ leuˆ ve a cuˇ yaꞈ hpehꞈ ve chaw teˇ moˍ uˉ peunˍ ve, meuˇ Hpiˉlaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ leuˆ ve awˬ hoˉ naˬ te paˍ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve, k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chi a shu uˉ peunˍ ve le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ-aw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve awˬ ha taˍ chehˇ-aw ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Maˇ tiˉ k'o maˇ biˇ sheˍ naˉ, maˇ tiˉ k'o maˇ gaˬ biˇ sheˍ naˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ htaˇ, oˇ htaˇ gaˬ htaˇ biˇ tuˬ ve yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ taˍ k'ai chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ lehˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ le. Ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o teˇ maˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha htaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ te uˉ peunˍ tcuh-oˬ k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ-aw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aꞈ uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve a shu le? Neˇ haiˬ laˇ, G'uiˬsha laˇ? Neˇ haiˬ uˉ peunˍ k'o, moˬ naˆ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ-a pa taw, nawˬ awˬ to suh kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ taˉ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ, Gawˇlaˆ Gawˇtaˆ hk'aw hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ k'awꞈ gu taˉ peuˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve htawˇ, chaw teˇ g'aˇ hkanˍ suh ve pa taw miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ g'a ponˬ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi venˇbaˆ maˇ uˉ peunˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, chi pa taw ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ, haꞈ shaˉ laˇ-oˆ, sheh k'ai laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ taˍ k'ai chehˇ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a lawˬ tuˬ yoˬ le, bon g'a lawˬ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ ve maˇ sha. Chaw yaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ te maˇ g'a. G'uiˬsha ve a loˍ te g'a tuˬ htoꞈ ma loˍ le? Nyi ma awˬ suhˉ loˍ ve, chaw awˬ suhˉ g'a hpehꞈ la piˇ tuˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ nyi ma awˬ suhˉ hpaˇ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lawˬ yuˬ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ pa laˇ ve yoˬ. Sawˉluꞈ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha pa piˇ leh Pawˇluꞈ hpehꞈ tcuh piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ taˇ leuˉ. Sawˉluꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ leh Pawˇluꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Pawˇluꞈ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve hk'aw hpehꞈ la ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ daꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ meh kaꞈ keu tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon g'a lawˬ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ hk'e le nyi ma maˇ pa k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ k'oˆ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma nuˇ nehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ, Luˉkaꞈ liꞈ 18, 17 hk'aw maˇ k'oˆ, Maˍkuˆ liꞈ 19 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e le nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui nyi ma nehˬ lehˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la ve k'oˆ ve, awˬ suhˉ paw la ve chaw lehˬ yaˇ ehˉ yoˬ. Awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la daꞈ la ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ paw htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ ca shoꞈ shaꞈ la ve htaꞈ yuˬ baˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon g'a lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ chehˇ taˍ k'o, G'uiˬsha maˇ chehˇ. G'uiˬsha chehˇ taˍ k'o, neˇ haiˬ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ maˇ g'a. Chi ve teˇ maˬ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, nyi ma k'aw jaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ piˇ k'oˆ ve, chi ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o neˇ haiˬ maˇ chehˇ. Neˇ haiˬ chehˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ law. Yawˇ chehˇ a piˇ k'o, yawˇ ca loꞈ la maˇ gaˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chehˇ tcuh k'oˆ leh, neˇ haiˬ lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw loꞈ leh shoꞈ shaꞈ laˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve chi kaꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te puiˉ la tuˬ bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te puiˉ la tuˬ bon g'a lawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'oˆ, hk'aˬ ma yaw kaꞈ yaw, anˇ tuˬ hk'aˬ ma te kaꞈ te, bon hkawˇ hk'aˬ ma maˍ kaꞈ maˍ, mvuhˇ naw Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ maˇ te k'o, maˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ k'o mawꞈ k'aw meuˇ ceh awˬ hk'oˆ puiˉ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh maˇ hpehꞈ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve a shaꞈ g'a hpehꞈ ve, oˇ hk'e ve g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon g'a lawˬ ve yoˬ meh. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon g'a k'awꞈ lo sheˍ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 23 leh 35 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, jeˬ teˇ laˬ chaˇ ve chaw, 10 laˬ chaˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ lawˬ hkawˉ jaˇ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ lawˬ hkawˉ piˇ jaˇ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ chi ponˬ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ geh teˇ haiˬ chaˇ ve chaw htaꞈ yawˇ maˇ ponˬ piˇ leh htawnˍ hk'aw hpeh keu ve. Awˬ shehˍ hpaˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, jeˬ 10 laˬ ve maˇ shaiˍ laˇ ceh ceh nawˬ htawnˍ hk'aw maˇ g'a tawˆ la tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ nawˬ htaꞈ ha k'aˉ leh ponˬ laˇ ve hk'e nawˬ shu htaꞈ kaꞈ ponˬ piˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve law. Miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hui hpeh tsuhꞈ taˍ k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ tuˬ ve ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hui hpui hk'a leh hpehˇ k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ hpehˇ tuˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui gaˬ tuˬ ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ leh maˇ hpehꞈ. Shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon g'a lawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo e g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui htawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha-oˬ, uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te-a yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'oˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ va yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ laˇ-oˬ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ-a mehˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ miˬ tcuhˉ cawˬ ve awˬ ti cawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ yoˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui taˇ dawˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve awˬ ha hpu chehˇ leh yawˇ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw gaˬ ve hk'a shuˍ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui gaˬ-e tuˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, ngaˬ hui suh leh nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ, biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ-a leh, suh puiˍ htaˇ gaˬ-e tuˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. A shaꞈ teꞈ-a htaˇ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hkui ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ uˉ peunˍ tcuhˉ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'ai chehˇ-oˆ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve, bon lawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ ngaˬ hui suh peuˬ htaˇ gaˬ tuˬ ve mvuhˇmiˬ maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo co ha tawˆ-e-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo teˇ geh biˇ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon bon uiˍ jaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ leh a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ g'a te k'ai tuˬ yoˬ. Hkeuꞈ ve cawˬ tuˬ yoˬ, haˍ ve cawˬ tuˬ yoˬ, hk'a sha sha te ve cawˬ tuˬ yoˬ, g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, g'a ve awˬ bon kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Cuˇ yiˍ cawˬ k'o cawˬ ve hk'e, maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ ve hk'e, kuiˬ nyi naˍ paˇ shuˉ-e g'a te caˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ awˬ pon yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui loˍ ve mawˬ tawˍ kaˇ vuiˬ ciˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui loˍ ve yehˬ te chehˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui loˍ ve naˆ tsuhˇ gu tuˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chehˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve cawˬ k'o, chaw naˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ k'o, hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha g'a ga pfuhˇ laˇ leh G'uiˬsha ponˬ laˇ ve pa taw, k'awˇ-ehˍ lawˬ-ehˍ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve awˬ bon shinˉ piˇ laˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ naˇ k'oˆ ve, yaw ve, k'ai ve, laˬ ve, te ve, dawˇ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, aˬ puˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ laˇ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ chehˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'ai g'a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Co ha yaꞈ k'aw to k'ai chehˇ htaˇ, dawˇ haˍ kawꞈ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Dawˇ sha dawˇ haˍ, dawˇ sha maˇ k'oˆ, ha lehˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha laꞈ sheh, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ lo nawˬ hoꞈ jaˇ htawˇ, maˇ mawˬ gaˇ k'o, mehˆ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ hk'aw lo g'a toꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Dawˇ sha dawˇ haˍ, dawˇ haˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha laꞈ sheh, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Dawˇ haˍ kawꞈ tuˬ gaˬ la teˇ yanˇ, G'uiˬsha laꞈ sheh gaˬ la chehˇ ve, ngaˬ hui yawˇ k'o g'a ponˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Dawˇ sha dawˇ haˍ, dawˇ haˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha laꞈ sheh, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ.